gaeltachta Ráth Chairn na gúndaí na mí an áte bhfuil cluife canis go scoileannaí náisiúnta na hÉireann sé an chéad bhuair a riamh an comórta seo rite tá sé ritin seo a Ráth Chairn glas na mí. An cearú rua agus ach léim bhuió tá sa gluife canis. An cearú rua na léintí dearga agus dubhá gahacab muintir ach léim agus cearú haig ghaelscoil hísan sin na ngaeltacht bhuió. Tá sé a gimmar le chéile sa comórta seo agus na léintí glas agus dubh agus gath agus siúd agus I gceann nó méid nó góm nó mar sin bei tús leis an gluife canis seo. Fur an achléim, sa cúlta páirceó mála. Catrín ní bhuineachán, páirceó Corlán, Catrín ní bhuineachán. Míhall ó mar a chú sin é captí na fórna idir a cúig, níl macarachtaí idir a sé, Michelle ní bhuilála, níl ó Carolán, agus Ashley ní alún. Sin captín eile tá gá captín a siúd. Captín bháin Calín agus captín eile ag na bóchalí. Fudan an cearú rua, Caroline níla deanna tá sa cúl, PJ Mac Donncha, Míhall O'Donnell, Livid trí, Caroline Brannach, Donald Mac Donncha, Clína de Péir, sin deafur de chean óg de Péir I mís peile fudan sin sin na Gaillimh, ón de Péir idir a seach, Martin Anton ó Cahan, agus táine ní chun bhuí, sinní idir cehar déag sinní níú peledóra tá gimmart an cearú rua. Captín na fórna Míhall O'Donnell tá réitiúr am feicear am lár na páirce. Sé an réitiúr brín macanraí agus é ag scoileann seo Ráth Chairn cúrsa tréálaí dínteige, cúrsa cóteáil, cúrsa tréálaí agus I gceann nó méid na ggó, muintir bheith mar is gnách le agus iad an glórach an seo an taobh lína le mo híomh. Tá réiteúir am an siúd go fáil agus is dócha go mbeidh cluife seo faoi lán seola gceann second be hinis. An cearú rua, gimmart ó híomh na lábhí cléin seo. Agus nóhí muintir bheith ag cosint híomh na lábhí deise. An lág a hálan I gríanna taineh annach lág deón seo Ráth Chairn. Annas lúbhí an deir a seachtain fadan agus chunig mud sár chaide an peil san gomórta seag. Mar dúirt me an chéad bhuair a riamh tá líorthóid caitisteach, tá muo an ansam. Tá sí builte isteach tá sí cosint ag lán chulaí ag Míhall O'Donnell, captín na cearú rua. Siar go dtí cuimhe ní breanna chalístínta ar chuimhe, agus cicséire tá an amach do bhaintir an cearú rua. Tá sí builte chuimhe héin. Tá sí ní meid fear na cearú rua níl macarachtaí agus tíntar chalís ar níl. Cicséir de níl, cicséir a hóca sé héin. Tá sí builte ag níl, isteach dó me an cearnóm. Tá sí builte nós, tá sí ag Caroline ní bhuineachán. Catrín ní bhuineachán bachórna marrá, tá sí builte machaige. Tá sí ag idir a séhéad íst. The way tá sí builte isteach agus í cosanta go hanahá a Catrín ag Caroline níla dan bachórna marrá tá cearú rua naisiir an ansa bhíhir a hocht. Bhíhir a hocht an cearú rua sin Michelle ní bhuilála. Leis go dtí bhíhir Cúig tá sí blacad. Bhíhir a cúg bachórna tá sí blacad. Agus plantamach ag fearbh óhacht. Bhíhir a sé den cearú rua. Clína de Péir ní bharsín ceann seo tá ar naisiir an ansa bhíhir a hocht a bhuió. Tá sí builte isteach ag drón cearnóg, tá sí smachtaí iste ag PJ Mac Donncha, builte amach ag Mac Donncha amach drón lár na páirce. Bhíhir a sé macarachtaí tá sé seo gimmar go hanahá dáchléim. Anna fes chuir isteach ag isteach dró, bhíhir a hocht a bhuió, tá sí builte go háir ag bhíhir a hocht go bhuió sinna níoró Caroline agus anna chúlín go deo. Carnol Olajan, leis an gicamach, tá sí tócaí anna hapaí aige, agus í rí me bhíhir a seachtain cearú ruan. De Péir isteach dó, bhíhir a hocht agus cúil ag bhíhir a hocht. Martin Anton ó Cahan, anna chúil den cearú rua, cúil ag an cearú rua. Cúlín ag muintir ach léim, carú haig agus an cicamach, tócaí ag páirceó máile.
Ifir a cúg i rístan cearú rua. Donal Mac Donncha tá sí ag go fóil. Tá sí búilte Donal. Tá sí cosinte. Ach tá cic séir an, tá cic séir gan cearú rua. Calaistínta stíhann sin Donal Mac Donncha agus cic séir a charú. Go bhfuí óba chóirda marrá, tá sí ag macarachtí rís, tá sé míle rórain, a plana festa isteach. Dó a chana chosin gáíon a Catrína ní bhuiinechán. Tá sí gimar go hana bháin cálín seo. Tá sí búilte macha Caroline ganna cic, tá an cearú rua bhir seachtain. Bhir seachna cearú rón de puir. Gael agus seo le seán óg agus an dír catisteach ag an réiteoir. Se é ach lé mar neisir an ansa bhibhir a cúg ceanard. Bulin sí an pala, tá sí ag Caroline íle dán. Tá Caroline a teachtamach ach tá cic. De thug sí maach ar an díomh, ar an líní, agus cic séir atá seo. Go hondúlas cic séir cearcha cúg méadar bhfuil. Tá sí seo hartar beidir 3 méadar nó mar sin. Ifir a cúg níl ó mar a chuí búilteisteach ag níl ceán eile, cic séir eile, cic isteach a ríist. Cic eile atá. Ifir a cúg míhall ó mar a chuú a thugann ceann sin. Agus sé míhall ó mar a chuú thugann sin ceann seo chumá ceanna. Ceann Gael go dtí ifir a hocht. Tá sí ag ifir a hocht, tá sí búilte ag ifir a hocht agus sé den dar a cúlín. Sé den dar a cúlín fáte ag níor ó Caroline. Gá chúlín ag achlim. Cúla bháin ag an garú ruagus an cic imeachtaí a Caroline níla dá. Go dtí ifir a seachtain an garú ruag. Ifir a seachna ón de péir, tá ón de péir. Tá sí ag reis ag ón de péir, tá anna bhlachal díntan sin. Tá sí mí seachad ó ifir na carnóg ach cúl báide. Sé é máideach, tá sí ag ifir a trí páric ó Caroline. Go dtí ifir a ceithir sin í Catrína ní bhuiinechán. Agus an achléim ar neisir an ansam. Ifir a seacht, Michelle ní bhuilála. Trasnum fár, canna fast go deo. Go dtí ifir a hocht, níl ó Caroline. Tá sí búilte go Caroline. Tá sé gimmart go hanahá ó Caroline agus anna chúlín eile. De bhaintear achléim carú chaig. Anna chúlín go deo, ag ifir a hocht. Níl ó Caroline, an cic imeachtaí a Caroline níl a dan. Amachchad dró lár na páirce. Bhaintear na carú ruair neisir an ansam. Seaid Mac Donncha gháil na crá, ifir a cúg Donal Mac Donncha bhí gháilisteach an sin díntar chalís ar Donal agus cic séir a dán. I bé Donal héine tá thugan, ní hé Donal a thugus an ceann seo. Ifir a seacht ón de péir. Féidir leis an cearú ruach a tasa. Tá sí búilte go háir tar an drastáin agus tá an cearú ruach goite chun cín bhuide. Bhuide bháin eile hína gan cearú ruach trí chúlín, gachléim charú haig agus an cic amach tóí ag páric chomála. Í blachal sin was ag ifir a sé gan cearú ruach. Steachad ó Donal Mac Donncha. Tá sí ag Donal, tá sí reis ag Donal agus calaistínta ar Donal bhuide bháin eile sé den dara. Cic séir fáte ag Donal, tá sí búilte isteach ag Donal héine, steachad ó na carnóg cábhail sí mí, tá sí mí ar fóríl. Tá sí mí ar fóríl. Anna Hans go deo ag an Ars a gúne, tá me cappa go bé Martin Antonó Cahanna bhíán, tá sí búilte amach, tá ifir a hochta ríist de charag haig, tá sé gimmar go hanna ó Caroline agus cúl ag níl ó Caroline. Hína tí scoras a bhfuil, agus hína trí fáte ag an air seo, ifir a hochta, gimmar go hanna bháin, cic amach tóí, tá ifir a sé a bhaintear carú haig. Níl macarachtí, ar eisiir an ansam, tá níl a gháilisteach, tá sí búilte ag níl, tá sí blachailte, gifir a trí gan cearú rua sinna Mícheál Ó Donal, tá sí tóí ag Mícheál Ó Donal. Cic séir a bhí an na cearú rua, calaistínta ar Mícheál Ó Marachú. Mícheál Ó Marachú as an achléim, tá sé hinna tógáil an cic, tá sí tóí go háir de clín ar an drasnán, agus an scóran is. Hína ceair an hína achléim Páric haig, tá sé trí chúlín chun tosaí Caroline leis an gic amach bhuide bháin eile. Amach a dó. Donal Mac Donncha, ifir a cúg, gim fearsa gimmar go hanna bhaga cearú rua.
an íireachtaí ag isteach dó, tá sí ar ag dóna le ríist. Tá dóna le tart leis, tá sé héna gal isteach. I dúra sé faoi scór, tá sí chur leis ag de puir, ón de puir, I bult ag ón de puir agus cúl ag ón de puir. Anna chúl go deo ag ón de puir. Anna bud a dhéana ag Gael Mac Donncha. Thug sé héna isteach I thug sé. Cecht an cic imeachtaí, machcha dó lá na páce. Ifir go charag haig, tá sí blacáil ag ifir sína cearún ruam Mícheál Ó Dónal. Ifir sé riine de puir, séad Jeffrey Seán Ó de puir agus Calí dínta riine. Cic séir gon cearú rua, ní hé tá díro, tá réiteúr chun I seo chaisteach. Tá sí chaisteach agus I gramaí go hanamha ag fearach léim. Mícheál Ó mar a chó. Tá sí imi ag go dtí Mícheál Dí níl cearlan se é macarachtaí bhfuil amháin eile, bhfuil cúlín eile fáte aige, tá cúlín eile fáte aige. Anna cúlín go deo fáte aige. Sin é níl cearlan ba chóirda marrá, tá cúl agus. Tá sí ag ifir sé cehéifir sé go níl macarachtaí, tá sí bult isteach agus I imi go donna. Droch cic cehís a gceann sin imi ar fóríl. Agus Caroline Ile down, Hawkins and kick him out. Caroline, listen, kick him out, as he bolts him out, kick Bidar, the Macador along the park. Donald Mac Donncha East, because Arthur for Heimer take Donald. As I shot Pinel Carol Rose the Glyphidar, Tashi fought to Wood on it, Tashi fought out, Wood Donald Mac Donncha, Can order staff. As she me Mac and the Nuggets kick. Séireatán I cearú Kick séireatán I cearú Kick séireatán go nachlé mis bechórda marrá. Tá sí ceansaí ag ifir trí ó Dónal tá Calís dínta tá sí gan isteach sé ifir a cúige hocasí Mícheál Ó Marach captí na fórna tá sí búilte go hard ag Mícheál. Steach drom and the Carnoga, Tashi can't see still because I know but run action go do into Caroline Ile down because he Bulchamaka Hanoa Caroline. Chaos in count shot. Tashi I give it every shaken, the Nachlim, maybe the shade Nachlim Achi sorry and winter Carua. Tashi a Katrina ni win a hunter. Calís díntar and he Katrina beyond the stolen he Katrina beyond the clean the puir, as she butts stuff clean. As she give it a card egg, the carol rush and he turn in Chomh, Agus kicks there at on the carol row. Agus talk if it a cool, the bay if it a cool the hooks. Ni he, tan dear, ni kicks there at on, tan rate to the kind stack of the road would have won it. As he catches an area, Tashi Mac Donncha, Tashi Gualistach, Fat Lord in an extra bolt to go hard, like Emmy Ed for real. Score for Lord. Hina again Garurua. Hina again Garurua. Hina Coog Gacklin. Agus and kick him out Toki at Corricomal. Agus Achlim and Nash, Shiver a Hawk, Gunachlim, and a Clifford, Yellow Carolyn, Tashi, Bolsik, can't find the Bolsik, Achadist, Imi Ed for real. Agus kick him out of his own Caroline nearly down. Caroline, agus an capina, Kahakeg, a tester and you've tongue, Dean, raised him to law, didn't you, Nietzsche? The Scottish Dach and the Soul of Bala, and kick him out, Toki, can kick good door, Achshad, every tea, Gunachlim. Agus I glantig Mach draw. Tashi Donald Mac Donncha East, Donald Gimmerka, Anna Blockal Jean. Ta Nachlim and Nasher and Nansen. Every cool again Nachlim, every cool Mícheál Ó Marach, Shina captain the foreign Agasi could at 40 like Mícheál. Couple of chance called in the shake, minted by all, couple of chance. Fáteach agus iad chur amú, sí seo búilteach, idir seach sé de puir.
chéadach tá sí ag sé níl mac arachtaí gan achléim. Gotí idir an í chalín láidir is agus an-action go deo dínta ag páric. Tá an cearú ruair ná sé an ansub agus tá cúlín fáte ag Martin Anton O'Connor for den couch. Mar sé cúl chamáil os a glyfa. Anna cúlín vís an couch agus an cearú ruair teachta eiscoláidin is Mícheál O'Donnell. Mícheál O'Donnell í chuiristeach bhfuil kick séar eile an cearú ruair, tá kick séar eile an cearú ruair agus cimméine sé gan nóméid nó rócad a tógan an couch seach. Sí búilte go háardach tá sí imi fóríl. Imi fóríl, seans mac chumóig an garú ruair bhí mar a coppla nóméid ochan gur a coppla seans cáilteag maió. Tá anna seans go bhí anna hansan sin go deo. Muintead an cearú ruair, ní rán scórán agus amachcha bheith an de fáric ó bháile. Fáric ó bháile. Cúl bád in the cearú ruair. Sí buíar, sí búilte go háard ag páric, amachcha dró lá na páirci, cé jaud te countse. Tá sí ag gibhid a hochta ríist ó Carolán isteach agus tá sí cosanta Caroline ó le John an action dínta Caroline. An action dínta Caroline, tá sí ag gibhid a cúg, sé a captí na fórna ó mar a chú. Gháil isteach ó búilte go duna. Ag Mícheál ó mar a chú captín fu in achléim charúchaig agus í chutha fórílig. Go leor seansnaí á chaile. Tá fear bháin hístan seo gortaí sin Donald Mac Donncha fear bhí gimar go hanna bhaid fad bhí anach. Bhí sé gimar tanach le fear fad ní aice a Harlan. Bhí sé hís gortaí tá sé breath an bhfuil. Rud éigin mí cheatlan nach riam. Agus an scór fi láthid cearú ruair, 2-2, achléim, hína cúig. A siad chóscóir an seo, a barc na gaeltachta, an seo a Ráth Chairn, an chéad bhuiir a riamh don chomarta seo ritim. Agus áirithe ag Gael Linn, anna smaoinú go deo bhí an, agus scoileanna tucaí le chéile scoile cheart chun tír. Seán ó Cealaíonn seo, ba bhí me caiintle ar Gael Linn, fear i dagra an rud seo ar fad go Gael Linn, Seán bhfuil si bebant Tanya was a dead seachtain agus bhfuil si sásta. Ná me de band ansalt go deas agus an óin agus tráchtaireacht go bhfuil na pastí héna band ansalt as. Buchas le dia annig an aimsir ráling. Clifa ama hat as a chríban seo, tá me cafa goide a chós scór láir, so is cinnte go bíad an dair na sfear a haní tríd na comórtaí a tá a chríban jobh. So bheith dar le anabhathe going tá me cinnte. Tá caiide an na peile go hanamha agus nó bhí an tathaí leis an aimsir go maiile chola rodeiles. Bhí an táiríonn se den chéad deir seachtain na brasach a bhíanam níana agus buchas le go ranna muide leis an comórta se agrúp. Agus go míle maithe héanam muinte Ráth Chairn a chur an farc áling seo ar fáil doing agus na mrátaí agus chuilehanna a chomhrígling. Tá muinte na scoileanna lí a tháinig anna bhuichtaí fad ar a thuirtómh. Go amachcha cheanta Caroline chuna cicceach a thóga, Caroline ó Luidean, tá sí búilte Caroline. Amachcha dró lá na páirci tá sí cansaí ag Mícheál O'Donnell, capú na cearú ruair agus Shed fear eile tá gimar go hanamha agus a fear a bhí híos gortaí, coppla nóméid ochan. Donald Mac Donncha, teall badar an is ar gcóna tá sí chur go hálan aige. Is decha dró, ifir is seach tá chalístínta, ifir is seach sinna ón de péir. Chalístínta, ón de péir agus is méal an chúl agus is cic pinúise tá an ceann seo. Shes cic pinúise tá is ifir a hoch Martin Anton O'Connor. Tá chun an ceann seo thógáil tá sí búilte Martin tá sí cosint ag páric ó máile tá gimar go hanamha agus i imi ar an drasnán agus cúlín eile gon cearú agus goite cúlín amháin chun cín gon tíú thuair sa clufa seo tá an cearú goite cúlín amháin chun cín. Tá sí ag ifir a cúg Mícheál mar a chú captí nachléim tá sí búilte ag Mícheál is decha drón chúne tá sí imi níl sí imi an áitibe tá sí ag ifir dó catsína ní bhuiine cháin tá sí búilte isteach ag ifir a hocht. Níl ó Caroline agus is dónam go le fearseo is cúl agus cúlín aldin achléim. Anach
fhéile go deoga mar tegin led óg seo a maithláir na páirce. Tá sí builte nuas ag gibhir cúg Gael Mac Donncha agus tám sé. Tá sé leth am inseo Ráth Chairn glas na mí agus an scór ag letham ná 2-3 rua agus hína cúig hína sé go 8 carúcaig tá sé der chóscór an seo Ráth Chairn agus ní féidir ará nach bhfuil caibhlinn céir idir a dáfar an seo. Níl cic a bháin héin den líorthid idiríon. Agus ád fel imrí ag an dáfuran agus imrí ag na fóran fad a thugpáirtin seo a roihan dead a seachtainna. Clufi canis cic seachas gan 8 léim an céad cic séir san dára agus í cura fórí le gibir a hocht díana ó Caraván. Ní meite go Caraván é seo sa géad le ó Caraván annach clufi go deoga mar teag agus cúla agus cúlí. Ní raid leis scóra teag. Ní raid leis an can sin tá sí builte amachcha Carola ní lidan amachcha an taobh lína agus is cic séir atá do winter 8 léim níl má chaitheachtaí tócí go 10 ag níl. Tá captí na fórna sinné Mícheál Breanach ní éigean le Mícheál an can seo agus tá sí ag an Gael Linn lá páirce agus cic séir amachchatá do bhíol. The winter the cattle row before him agus and cattle row and Nasher and Unsum. Tashi give it a hawk and cattle row as he built to go done give it a hawk. Go hawk got the force captain of Nihe captain of Orne Martin Anton O'Cahan as he should go done he built to go done as he could have 4 reel. Paracamale, Leshing Gicamak, Leshing Gito, Tanky talk to Kiagid, Mahado Larna Park, I shall have Donald Mac Donncha. Donald Gimmer and a cliff of Gado. Tashi Boltistachi Donald, Tashi Titsimistacha, Droiman, the Carnog, Tashi give it a shack, Tashi Boltic, give it a shack. The cattle row on the pair, Nini Leshing, Bolton Chem posted, I can see Clantamach, Carol and the Wiener, Tashi give it a cook, Shai Mac Donncha, what a one, he Boltic a hard egg. Well to go hard like Donald Mac Donncha agus cúlín agus in Carol Row chun an tosach an cic amach tócí ag Paracamale, machad ró lá na páirce. Jaunish in Bertes an 8 léim a gael titin siad. Tá sí ag gibhir a cúl, Mícheál Marachú annach chlufa gaimar tegin. That's tá sí bultisteach, bultir ó airdeag Mícheál agus fóríl. Shahi cic a bheith an Carol Row agus the Caroline Níladán agus tá duine éigin sí scortíad an bhhaine an fár. Stolen beidir go bí. Cuimhe Breanach Ifir a ceithir na Carún Roa. Beidir go bí cuimhe tá níl mar róchínte. Sí cuimhe tá hís tá cuimhe eis an carín leis an gruig fad a bán. Ní sé síos ar a básteach, tá sé síos ar a ggólaí. Bhfuil cuimhe mí an fár, tá cuimhe mí an fár. Agus beidir éigin fearanad nó caríonad nó bananad na teachtasteachad an bár nó bhuachaileanad anad éigin tá sí éigin Carol Row ifir a cúg Donald Mac Donncha annach chlufa gaimar teag Donald. Steach go dtí ifir a seach na Carol Row an de pair. Tá sí gáin fós. Tá sí builte gáin de pair. Steach go dtí ifir a séach tá sí bainte tí go hálan is din sin egin fearsa gúine PG amach dábhais agus í builte amach ag PG ach tá an Carol Row ar Nasher an Unsum. Tá jauna ifir na Ashley ní alún sin ín captain mrá tá gachléim. A sí builte trastan chúl agus í cosan te gifir a hocht. Tá sí a gifir a hocht. Tá sí a gifir a hocht tá sé gáilisteach agus ag níl ó Caroline. Á chúl agus cúlín fáte gan leat seo. Anna fel go deoga immert ag ó Caroline níl ó Caraván, before them ará, níl ó Caraván. Anna chúl go deo ach an cic amach tócí Cairn á Lidán agus tá mé ógat is dá chúlín an tasa.
Tá sí ag Donal Mac Donncha, Donal imich síos an tíomh lína, tá sí builte teach a ag Donal, bhfuil sí cansíiste, tá sí cansí ag lán chulaíach léach tá muor na sé an sa bhívid a hoc an cearú bhívid a hoc an cearú Martin Anton O'Cahan, cáilte anna hens sa géadleach tá anna chúil go deo fáilte na sige. Sí ag chéad an dó sé agus an cearú cúlína bháchan tá sí agus cicceamach tócaí ag pára ceámála. Tá sí fáilte mún sin ag gibhid dó dhéag an cearú sinní máriní gan blí. If an dóíag an cearú sinní chalína hanna isteach ná orla breannach tá sí bhilteach tá sí a gibhid is seach na cearú. Í builtisteach ag dróim na cearnóg agus í sábhailtiste agus glantamach. Seáinín de dáchtléim, tá sí clufa má himíoch le hé nach drach festa cíne. Ceach dínú chalí seora, dínú chalís táine chumhí, táine agus cic séar a builte ag gihir a cóg í builte go donna ag míhall mar chu agus í mí fóríil. Mí fóríil libide. Caroline le Johnny builteach anna chic anna cliste fad. Fannig sí ifrid sí sinní captain na fórnam Micheál O'Donnell Mahlar Park for O'Donnell anna fest go deo Caroline agus sé Micheál O'Donnell a hogus an kicksteir so tá sí builte lena kitógig. Can dam sé de steach tá sí ag gifir a hochta Caron Roisina tá sí eisig Micheál Donal Mac Donncha ach is kick bhfuil sí mí fóríil nó tá an mír cholaí ará go kick stechatán an kick ceadcha 2 méadar de gná tá sé go hógealann seo hartar 6 méadar amach agus sé ihir a seach na cearú rua sinna ónde péir leis an gic seo cean breá steach sa gada tá sí blacad ag pára comáide pára í gimar gomá Tá cearú rua na sin an ansbach tá sí imi fóríil agus an cearú ruachan tá sí bhfuil bháin eile agus cicceamach bheits an cé bhfuil Martin Anton O'Cahan hí scortaí cicceamach bheits an seo go fára comáilin bhfuil a hasós a nimmirt bhfuil bháin eile tá sí ag pára go machchadró lá na páca captain na fórna Micheál mar a chú den nachléim charú caig Tá sí ag Micheál, tá Micheál go hampur go hálan ní chur isteach go dtíon chalín sinna tá gimmart is go eislíní alún a captain na fórna eislíní alún bhíon léróide mí fóríil agus cicceamach a bheits an cicceamach de Caroline ó bheith agus gon cearú rua tá sí tócaí Caroline amachchadró Donal Mac Donncha tá sí ag Micheál marachú tá marachú bháilisteach cicceanna jas pas anna bhaite isteach Gwydyn cwn, agus anna chos yn dyn te Caroline o le John ysdi. Anna chos yn nil sis. Ta si ag yn captain y ffôr yna. Parik o don lan ach sio he. Carw haig a dasher yn syf carw haig nhw achlem. Ifyd y se agus i bwylt ag a halwch ag ifyd y se. Sy'n Neil Mac Neil Mac hogin cawn sy'n agus i imi fforil agus Cicceamach alle de Caroline ile dan agus. Fecus them good Caroline togal go lor kickni amach. Sa glyffi seach marsin hen tan carú rochan tasi. Le ein cholína bháin. Mai ói gunsu ach le me gunsu níl sé de fád na scóranni. Agus seo hen carú roa sí sam fárca ríos difir a hochni arí leis sí sinna cansu ach tá síiste heg ifir is sé Carol Roy with his shade and Carol Roshan and Kalinish. Tashi the Pier, Tashi on the Pier, Tashi Bolteg on the Pier, Colleen on the Pier, Ranach Cliffer on the Pier, then Carol Roy. And those met a wheel like a shell, Sean Og the Pier, and Mr. Hall, touch Jefffer Sean Og with the shade, Rena the Pier. I can kick him out Toki, Parikamal, like a Sinish, Tasha Branagan and Carol Roy for the Canisar.
Mícheál O'Donnell, Conor, the Stach, the drive of the Shacht, David the Shacht, and Carol Agus, he could have had in Drasnan, I go on Japuir, Agus Sheden, Dara Cooley, Tista go no mid one for I go on Japuir. We kick him off talking, Neil Park O'Malley, the Corinne Amamu, Shedding Carina, and the Stach, not over the Brandach. David the Doye, Sarakan, the Kinyamurita. I came up with Carol Roth, she pulls the Stach, even the Shacht, Shedded Japuir, what a one, in me, Ed, 4 real stolen. On the puir a gimmer ka Hanawa agus é brenn an gamséir a fád stéhin sin agus tír an muir choúlaí go chuir fear ach léim nó chalín ach léim a machi sin agus tríochan métar íras muidin seo a bheith an di chearú rua agus ifir i 30 séad fear an a deile takeísteach an chearú rua Kieran Olajan. A hawkes in Countshach, that the éigin his gorty, that Kalino. Even it see ga achlim, Carog Haig, she Pariko Carolana, that his gorty, and fair fiend one, his gorty, Tasha. Don't know who bad I Tasha, Brandon William Fair Carcolor, Carl Leish Corherigus, and Aberdeen taking the first shot. Shahar in Derish Achten and the Hulevit Intach her fad, Agriga Hanawa her fad, Akshay Kieran, Olajan, Hawkes in Countshire, the Hassos in Immer, Shahai Kieran, Ochlagan Fuyege, Ochhastaneri, Bultiga Hall and Tashi, Kansi Egagas, cold and Karurua, Fatigan, Vivid a Hawk, Martin Anthony Khan, Agus and Kikamak Toki, Ekpariko Marley, Shahi Martin Anthony would have won Ella. Martin Anton is tegen driver is jacht je Tashi Martin Tashi de puir gevallen agus I pult sig on har en drasna agus scoren is kehre shege kerua do she kehre shaki kerua do she gachlim kharuk haig tashi even a hoch Nachleem, she Morocco, she captain of foreigner, captain Achleem, Tashi Bulls Taka Holland. Agus Han Hosandin to Caroline Olajan, and a Hosan Gododin, a Caroline Olajan, and a Chateau Michel Wilala, a Hana Hosandin to Tashi, Tan Hunter Tangafon, Agus that cool for Nilo Carlon. Cool for Nilo Carlon is done, will see cool for Gilacho. Hot see a cool for Tiggy. Carishak, 3 she. Agus. Achlemer Nasher and Unsu. And an Unsu would have won Ella. Tashi egg in Achlem, evidently good Nachlem, she knew Tashi Wallestack, Tashi Bullcheck, I see cousin to Caroline. Tashi pass got a trust and throw. Tashi Bull to these Kahanawa, I see cousin to captain of foreigner, Shenan Branach, he showed me Stackety, Eugene Nollick. O de puir every hineg and Carolua, Tashi Bultig every hineg, August Tashi, me, and Corey, like a Simpari, and other. Still going Carolua. Tashi kick him off Bulcher. Ek Pariko Kale, Tan Carolua, National Nonsense. Tashi give it 3 days. Give it 3 days and Carolua. Stackety, give it a shaft, Tashi Bultig, give it a shaft, Tashi cousin to the Egel Tashi cousin to the Gahanawa, Egel Malach, Shahai Mihalo Morocco. Fell going into her fad. Tashi came up to him, Can the park. Shahi Michel. He built it, Tashi to Morocco. Tan chance at scoring on Morocco, Tashi could have maxed a gooniga. Markety Michel only with Alla. Tashi Michel Gafol, Neil Michel. Tashi and Farsagonia, Cahan Farsagonia, bin a Nilo Carolan. Or Caravan, a bin Nilo Caravan at on. Akshe Mihalo Marachu, Takon on Kicksera Hogan. Mihalo Marachu, captain of Forden. On Kicksera Hogan. I'm with Begnach Lab Alfred and Darla. Score for the hard. Kahadishak. Con Caro Road. Stee the Achlem, Agus An Chancing.
ag Micheál an seo thugan. Micheál mar a chu agus annach chasan a dhéana ag Caroline ile dean. Annach chlufa go teogáimir ag Caroline. Ach táid ar náis, Michelle ó ní bhfuil ala. Trasna an chúl. Ifir trí déag na cearú ruá, sinna Ciarán ó le dean. Ciarán ó le dean, gaite siar agus í cosan te Ciarán. Tá sí ag Ciarán bhuiamháin eile. Tá sé teachtamach leis an gitach, tá sí builte Ciarán nach í imeach ar an daobhlíne agus kickséir a bheits an do bhainte an cearú ruá go bhainte ach lé. Agus ifir ide, Micheál ó Muoinecháin chun an ceann seo thug. Micheál ó Muoinecháin, tá sí builte isteach ag Muoinecháin. Isteach a dró Michelle ó Muoileála. Michelle go dtí ifir a hoch. Níor Caroline bhuiamháin eile agus sin cead a chúlfáilte an bhharse agus tá mé ceap a chúl cúlaí. Bhíonn bháin idir an dáfórna, ceithre seachtainna, ceithre sé. Annach chlufa go deoháin. Agus an kick amach tóci amach a dróláin na parkis. Sí builtis. Tá mú idir núnsamh seo Michelle ó Muoileála tá sí imi ar fóréil. Anna seansig Michelle na fórna chuir a chóscór. Ní leidir letha ach cúlaín amháin etar an na fós ceithre seach an cearú ruá. Ceithre sé go achléim cearú haig. Agus bhuiamháin eile tá Caroline ile dean chun an kick amach a thóga. An bhí ó caitheamar ó achléim ar bar ar fada. Le chúgnú méid an nuas, tá sí ag Michelle ó Muoileála agus í seo gimar go hanamha. Eise dó captain a fóranna Micheál mar a chu agus díntar cailíise PJ Mac Donncha a rinne an cailíise agus kickséir a bheits an den achléim. Kickséir tá Micheál, bhí sé na hí. Leis sé ríist, cór leis a go leid Micheál, tá sé de míisteach. Ach sínta go deo an chlufatá áimirt ag níl ó cearabháin. Chead a chúl agus cúlaí ní fáte go leid seo. Agus captain na fórna, breanúid a captain, Micheál ó mar a chú hí scortaí. Tá mé cinnte na mé sé bhád go mé fearseáid a chos a ríist. Anna bhisneach, anna feladóir a Micheál agus anna captain. Kickséir isteach atá do bhí ó éon cúlaín éon cúlaín bháin etere agus gan fácaíach nó méid go léanú mar sin sa glufi seo. Cé hógus an ceann seo, cé head a hócaíoch níl ó cearabháin. Tá sí tócaí ag níl. Go daim sé agus isteach roiim na ceanú ach tá sí ceansíiste. Tá sí ag ón de péir ach má tá hain tá Seagin cetarán ní búnachán. Tá sí ag gibir cehagin cearú ruá. Cailístínta fearna cearú ruá, lábhthar timppla bhúil agus kickséir a bheits an, na steachn cearú ruá. Í tócaí gibir a tí, Ciarán á lideán, ag gimar go maith, tá sí ag gibir a hoch. Sé de puir, tá sí blacailte, anna blaccail go deo dínta captain na fórna, tá sí builtisteach. Ag de puir bhuiamháin eile bhfuil sí seo imi tá sí imiad fóréil. Imi wad roiad ar chlé agus ar fóréil. Agus kick amach eile tá go fára go bháile. Agus go bhaintear ach léim. Ach séad fearad a gimar go hanamha. Séad clip fearad a gimar go hanamha. Ciarán ó lideán ó hanig sé isteach tá sí builtisteach ag muintear ach léim. Seo hefyd a hoch an fearad fór na scórnaí ar fad. Agus imi har an drastán. Imi har an drasná ag níor ó cearabháin, anna chúlaín go deo, agus tá siad ar chóscór, ceithre seachtaintíomh, agus ben céad líor ó deile, thugus amach ó Caroline ile dean, bheith sé antáchtach ar fad chéos an ceann seo. Tá me cappa go bheith de péir den cearú ruá, ón de péir í fuin ceann seo, tá cailístínta ón agus kickséir atá den cearú ruá. Gon mór an am fácaí in é chuir sa chlufi seo. Tá sí chuiristeach ag Ciarán ó lideán. A neis go dtí ón de péir a gháilisteach. Tá sí builte trasna chúla ón de péir agus tá sí imi ar fóraí le bhfuil. Bhfuil sí imi ar fóraí ní bhfuir mu déon chóir a fós.
ach cic séir atá, cic séir amach atá, ach léim agus go fára ceomáile. Ceithir seachta tíomh agus tá clufi se beg na háart. An chéad clufi ceanna sé riamh. Is cic séir isteach atá den cearú ruam. Cic séir isteach atá den cearú ruam. Tá sí toci agus í cura har an drasnáin. Tá sí cura har an drasnáin. Ag an fearhanna isteach an áron sinna círan á leideann agus anna chlufa imní a círan á hannig isteach. Ach tá cearú ruam na sé an ansam. nó bhfuil tá sí bliste tá ansa sin bliste sót agus tá sí gaiteag Michelle ó Míláile. Tá sí seo gimar go hanna bhas a dára le Michelle gháil isteach. Sí fuair a cúlín cúpla nóid ochan. Ach tá sí cosan istethe captí na fórna sinna páric breannach a bé. Tá sé teachtamach tá sí glantamach ag chódan mar aga bé Micheál O'Donnell le captí na fórnach. Seo achléim mar nas ansa tá sí tuca go Ciarán ó leideán ifir trí déag farsa hannig isteach an áron tá sé gimar go hanna bhar fad. Ciarán chun an cic séir seo thógáil. Nenna chitóg. Ach tá sí blacant agus cosan ag páric ó Cornlán. Tá winter bhá ó. Tá sí fáte captín Micheál O'Donnell gan cearú ruam tá sí bult. Isteach go hána isteach sa gúine. Ó ag gón ó de péir í bulte go donna ag gón agus í cura trasna go dtí. Cúlín eile ag an cadí finháin an cadí leis an grúigada. Chasatí. Iceachtóí an cearú ruam. Ach seaad muintir bhá, seaad captí na fórna. Micheál ó marachú. Tá Micheál a gháil isteach. Tá sí bulte lena chitó go marachú. Bhfuil sí ag Cadan seo bed cúl nó cúlín, bed cúl nó cúlín, tá sé deacad ará. Ní léon chóir a fáte fósan. Tá níorthó takeíach. Ach tá maió neisiad an ansam. Tá achléim ar neisiad an ansam. Tá sí titim go damséad a chuisteach a beldí. Len siad a níl, tá sí builte níl. Tá sí imi ar fóríil, níor ó carháin agus níl mór cínte fós a cúlín nó cúla bhí sin ceann dearmach. Tá mar a fannach le chur éigin ón mí cún más cúla bhí antá. Tá muintir bhá, tá muintir achléim chun tasí, muna bheith, tá puint cúlín fós ag muintir na cearún ruam. Seo hain muintir an cearú ruam neisiad an ansam ach í cosint iste ag ifir trí páric ó Cornlán agus ag gimar go hanna bhar fad. Páric ó Cornlán, chuní seo bhla, tá sí builte, tá sí blacailt an tá sé gifir a thach seo a ón. Ón de péir ach í imiad fóríil. Ní heas cic séir 3 méadar atá. Cic séir 3 méadar a bhí an. As cóla bhíonn sin ar Ballbeg agus scóran is. Tá muintir bhá, tá siad muintir achléim gách cúlín chun tasam. Ach tá cic se tócaí ag muintín cearú ruam tócaí go donna agus í glantamach ag páric ó Cornlán. Jabh mar a scór, seo hí Michelle Níala, tá nach clufimní ag Michelle, tá sí builte isteach. Damséir a chuisteach dó ifir a thach seo hé níl, annach le fimir ag níl, tá sí builte ag níl ó carháin ar an drasnáin agus cúlín eile níl ó carháin. Annach cúlín go deo ag níl ó carháin agus cínte sinné an fearras thar a bhí ar an barcan ilm. Ceithir a hocht ag garú ruam, cúige thug a gachléim. Éon chúlaháin idir na fórna agus sí Caroline ó leideán atá an a cic amach ágant rud atá dínta go minic aice in seo haneamh. Tá sí builte Caroline, ceann deas amach idir ón fearán an seo hanig isteach. ón de péir leis an gic seo, ní é ón a hógus a Ciarán ó leideán, tá sí builte Ciarán isteach a dróid. Imin na cearnóga tá seans eile an garú ruam agus cúl bhát ag an garú ruam agus tá sé ar chóscóir an seo a charan. Éidir seach a fuair ceantin sin de péir
On de pair of in Coulson. Anna Hulgador, Shaha Winter Caruru. Shaha Caroline, the Stackedy, Michelle with Allah, Borency and Postana Shanskado. The Anna Hansa Gagas, Yena Cooley in a Thompson. Yena Cooley in a Thompson. Yena Cooley in a Thompson, Agus. I'm on a fanach, lesson score on Rachel. Score and Shaw, Jeddah and Clifford Shaw, Jeddah, Gnam and Shaw, Rath Chairn and Carrurua, Cúideachta, Mintir Vayo, Mintir Achleim, Cúideachta. Agus Tamara Fanachtanis, Stolum Gam, Bresheves on, Neil Kinnadinta Fos, Neil McKinty will Kinnadinta. Stolum Gamayam, Breshan, must cook no meditative, was talking about on the Eigin Martian. Breshereimer, so Glyphe, Canish, Scuileanna. Na héireann in chéad cluifi canisí a bhhaimirt an Ráth Chairn agus an réiteoir chun an léarthóid a chaisteach. Cúg nó meditatív, ná na le agus cé ansaí seo. Ifir is seacht, ón de péir, mín ar réine. Ón ar an ansa burin sé machaí dro, ifir trí déag sinné. Anton Olidian ach tá sí fáte captain bhaor. Míhal a marchatí, seo ha Míhal. Míhal a marachú. Míhal a gháilisteach, tá sí ag Míhal bhfuil amháin eile. Tá sí ag Míhal fól, tá sí bultisteach ag Míhal. Dro Michelle O'Milala, gháilisteach tá sí bultig Michelle O'Milala, cool the way ag Michelle O'Milala. Ifir ní hí sí Ashley ní alún, captain a fór na fór an council. Ní hí Michelle a fór an council né chorach Ashley ní alún. Anna chulga jo, stiach an fostí bultimach. The way the Carrurua bechor marach, Carrurua nashed an answer. Stachadro, the Menicano, every jag and achlim, Tashi Glant. Hamachig Shudach, Mayo, Achan Carrurua, nashed an answer. What a one ella. Captain of foreigner, Mihal O'Donnell, a foreign count Shagash, Mihal O'Donnell, a Hena Hokase. They on the pair, he's a doing the warler. Agus Mihal O'Donnell and Learhod in the lab for Gofolig, Agus. Second a binish Turashanki took Digus. Korishastaki draw Hul and Achlim. Tashi Bulcheg Mihal, Kanard, Titimistach, Tashi Egg. Katsina Nibuina Khan of Lani Shahak, Carrurua Rashid, and then vividly. The captain of foreign and Mihal O'Donnell. Foreign kick station, Agus. She Anton. Ola John, a hawkers and kick. Kitoga Halen Farsha, Tasha Bultegant. Stach draw. If the cat, Diego Convi, Tashi Bulteg, Tanya Convi, will she me Maharantively in the Nil, Tashi go on the pair, Agus kick Sarah Stach. Kick Sarah Stach go on the pair, Tashi Bulteg on. And I should draw. Every 3 days ago in Conscience, Kieran, Olidian before the Maragasi, Emmy for real. Kieran Olidian will in Conscience. Coolawan again Achlims, and on British on Kid Lag and on British to kick him out, Toki, Paracomania. As he builds. Shahi even though you got it in Achlim and Kalin for a cool couple of numeros, or an Ashley in the Alone. A college in the Ashling, I guess kicks there at hand, Tashi Toki again, I guess Arandras now, I guess Coolina, for take Ashley in the Alone. And Achlim, Fantastic, Hina, got in score force a Carol Rose, a Carol Rose at Dardash. If it is shaft. On the pair, Rashkati, Anton, Kieran, or Lijan, the Stachadon, and Canoga, Tashi Fatik, Paraco Corlan, Tashi Fatiristic, Paraco Corlan, Bullen Shenatali, or Maraco Willens accountant, E Black Culture, they go on the pair, give me a Hanova, Tashi go on the step. She fought to give it a card, actually, Tony Convi, I can see him here for real. Han Hassan. Mintir Achlim, Charuhaig.
agus páric máile. Páric máile leis an cicimach. Citóga chail. Bhfuil se machad ró lár páirce tá sí seo tite misteach. Dró cúla cearú ruach í cosint ag Donald Mac Donncha go hanahhaid. Thosa sé go hanahhaid Donald. Sa géad chlufa tá sé a leis a ríist agus seo captí na fórne. Michael O'Donnell. Michael O'Donnell na gáilisteach tíndar chalí sé Michael agus cic séar atá na cearú ruach. Lena chitóg builin sé agus builin sé go holcaí. Agus an scór hían a hían. Go ach léim ní léon scór fósa an cearú ruach. Ciceach ag páric máile. Bhfuil sé mach, cic breár amach a drolár na páirce. Tá sí ag Michel O'Milala ag gáilisteach, tá sí gumpar an íru. Tá sí builte go hánig, Michel. Tá sí fátiiste, ceige, níl lá, Caroline agus sí Ashley Níalún. Ashley Níalún, gá cúl agus cúlín fáte gas Níalún sa dárna leis. Ach an carú haig. Ed bar a crowd go homlánach tá sí sin imi ar fóréil. Hefyd a hoch níl o caravan i bhfuil an count sin. Leidir leis sin scór amsú agus tá scór fós. Hín. Dó hín den nachlim. Dó hín den nachlim ní léon scór ag Carú Rós an ná bresin seo. Ráth Chairn. Parkin gaeltacht an seo Ráth Chairn na mí clufic canis na héir na scoileanna. Agus Caroline íle down the bowling count shama kicks there of on. Tashi ag Michel Níalún gáilisteach. Tansu Aínda achan an chola captain Cearú Ruach for in Canshin Sinna O'Donnell Amachadí Ciarán Olajan Ghála na Crowhúin eile tá sí fáte Ciarán. Tá sí builte Ciarán Olajan tá sí seite misteach sé páric máile cúl báile ach léim íomantí machad ó lá na páirce. Seáinín Mac Donncha agus í builte éidir a cúg Donald Mac Donncha. Mac Noel Fat Ward for the Canshin go Hall in Herren Drasna. Dó hín an I cúlí na bháin agus tá sé lethám an seo. Tá sé lethám an am breise. Tá muid a fáil faoi réir an seo na hín dáir le go am breise. Sa glufi canis scoileanna na héireann agus an ach léim dó hín Cearú Ruach cúlí na bháin agus an bhíortha caitisteach. Chalístín ted ón de péir den Cearú Ruach tá sí builteiste. Tá sí ag óna héin agus chalístín de bhfuil eile ón de péir agus tá me ceapa go dócha sé héna countse. Ón de péir dínum chalís ar ón agus sé héna hógus an cic. Scór a testal go géireann is ón Cearú Ruach. Agus í fáte ag ón de péir. Á chúlín na Cearú Ruach. Á chúl agus cúlín den nachléim. Agus muid isteach sa dáir tréimh se go am breise sa glufi canis scoileanna. Na gaeltachta. Seáinín Cearú Ruach seáinín Donald Mac Donncha. Donald a gáilisteach tá sí builte Donald tá sí builte go holcaigh Donald. Tá sí fáte gimir cúig míala mar a chú captín ach léim rinne sé siúd chalís ar isteach ar ístig ón de péir. Sí glantamach winter achléim Shedi Michel O'Milala. Tá sí ag Michel O'Milala. Agus scil go leor ag Michel. Tá sí sin builte trasna. Tá sí cosint agus tá sí rá sé Ciarán Olajan. Tá álainn isteach sa gúine. Go dtí ibre seach seo ón de péir. Tá ón de péir. Gáilisteach tá fearse dína domáiste sa darna le. Am bresin seo gá. Sí builte go hanamh agus cúl fáte ag ón. Cúl fáte ag ón de péir. Sí ag an fearse a fut. An scóran ar fad a ruach clifa seo ar fad. Sinna níl ó cearháin nibir a hocht agus í builte go hálanna go Herren Drasna agus clifa go imirte an bhearse agus chuann sé cúl amháin idir na fórinir.
Sa ná breis agus í Caroline ó leideanna bhfuil an cicamach. Tá sí ag Ashley nó fallún. Is decha dóibh a hoch. Má carachtaí ach sé. Fear na Carún Rua, captí na Carún Rua, Michael O'Donnell. Cynnig sé steach i drôn o'n de peil. Inter Calís, bhfuil bháin eile o'n de peil agus cic séir agus sé hén a hócansí. Fuair sé cúla sa gan dearnach, an amsú sé cúlí leis an ghailse. Réitear i místeach tá sé. Hócas an ghailse go híisiú lech donna. Ag ón tá sí glantamach ag buinteach léim. Tá sí ag Ashlín ó fallún trasna. Sédí Ashlín ó fallún. Tá sí Ashlín a gháilisteach, tá sí bulte go hallcha ag Ashlín í alún. Ag Michelle a churis trasní. Michelle ó ní bhí lalaí. Agus Ashlín a chuir fórí le Caroline í le an a hogsna cicamá. Bachad ar lá na parking. Tá sí ag Anthony Olajon, Con Dassisteach. Nó bhid a hocht. Tar Calís a bhid a hocht agus cic séir den Carol Roa. Séir den Carol Roa tá sí tócaí trasna go dtí. Ifir trí ag Anthony Olajon tá sí sáraí ag muintin an Carol Roa. Sorry, I give it to Pariko Carlon agus Kikamacha to on. Kick stair amach agus sé héna hógus na countse. A sí Toki go deasta. Go dí Níl Mac Donncha, gan suas an fár. A sí bóilte ag Níl, is teacha drón Carlon a chi cosanta stu gahanwa ag ól le brana. Cos sí seo amach gort. A sí seo amach gort tís a géad le. A sí stu agus í gimmer gomáinis. Kikamach Toki, no bheith. Chun bheith tócaí ag Michael ag Donald Mac Donncha ba chóirta marach séad is séad ach léim Níl Mac Donncha agus bhfuilte ag ifir trí Pariko Carlon isteach a damseach an dá chalín seo ríist agus dumáiste an dealhór dín takeim seo san dána le tá sí bhfuilte go háir Níl cúlín fáte ag Michelle tá sí fáte Caroline Níl Olajon agus í glantamach. Sédá marachú, captí na fórna tá sí builteisteach ag Michael marachú tá sí builteach ag Caroline Níl Olajon. Agus tá sí builteisteach ag má carachtaí bhfuil bháin eile. Agus sé muintir an Carol Roa tá neisiir an ansibh. Tá sí ag ón de peil. Bhfuil sé iarach ag an trasna, ní aidí leis. She got to ask the Anthony Olajon, then the Kitto, Bulta Gahard, and Anthony Olajon, because he couldn't take Pariko Mardi, he Bulta Mac Pariko Mardi. Donald Mac Donncha, Guala Nicro, Tashi, Gaffels in the air, Donald, Tashi, Tucky, Leshek, Donald, College, Donald, Agus kicks there, Toki, Donald, Stachadro, Hochtan, Carol Road, Tashi, Passel to Mach. Die Anthony Olajon agus tá sí mi ag fórí agus an scór. Fós. Dó ag an achléim. Hína dó ag an Carol Roa agus Pariko mála ag kickamach agus. Iné scór dearnach agus Coran Gael Linn. Bhuiite ag an céad bhuiidir díom, séad an céad bhuiidir dimlú, lein choran seo. Is comórtas nua agus é bhuiite ag muintir bhéo, muintir achléim charaigh le an scór seachtaí na sé anaí. Agus sinné an scór an seo ar a charan na peile na gaeltachta. An comórtas Gael Linn den bhliain míle ní géad le hoch. Got a meet him out. Hello. Hey, okay, come on, come on,
peile den sco agus na cinnte go bhfuil páistí an chuirfeadh ar fad a gcuil tír go dtí ceathrúa agus go dtí an achléim agus chéile. Fár clifa ar fad. Tá bhfuil go meis bh ligar breanúir go mbeidh tír ligar breanúir ar sport éiris níor daoine se bhil. Agus an dara seachta lig Achléim Chomh an dá factin. Just here. Couple of focal on captain. Come I go then, be careful on away. Agus when she's sorry or agus be cúpla on away. Agus camera up, burn a golf her and when she took her fat. On away. Packing dinner lebrun and a hemorrhoid for the visa crave. I just saw someone coming to the car room. I Chairn Christian at the wrong. Come on, what about the Cararua? Yes!